Gitel chakatpilaha ine chinga nikbaha, program bang·bang ong·a ine chinga uibaha, chingna sa·de mikkangpaaha ine aganebo, inenggipa katta bang·bangsan mo. Uan Jisu chakatpilaha, programo dongja ingipa katta bang·bangsan uno dongaia. Uni gimin uani giminde anga tom·patale agana miksongjaenga. Indiba Jisuni chakatpilani bidingon anga agananirangko gipin kattarangoniko ra·bae anga ia somoio aganskana gita namnikenga. A·gilsakni itihaso darang mandekoba chakatpilaniko record ka·kuja. Siaoni tangchapilgipa mandeko a·gilsakni itihaso saksakoba record ka·kuja. Dongba dongja. Am·eba itihas gimikko poraie nibo. Indiba Jisu Kristo mangmangkosan siaoni chakatpilaha ine an·chingni sastro record ka·an baksa dal·dala ki·taprangko, commentary-rangko, Bible dictionary-rangko aro a·gilsako dingtang dingtang ki·taprangko seaha. Aro ua itihaso je mandeba seja maina, Jisuko bebe ra·gipaba ong·naba donga, bebe ra·gijagipaba ong·naba donga. Indiba itihaso seanio Jisu changsal chakatpilaha ine sechapna gita nangtelaiaha. Maina Jisu siako ame chakatpilgipa ong·ani gimin itihaso uni chakatpilaniko record ka·aha. Aro name dake niatode an·ching history poraigiparangde iako gimikan uia. Jensalo an·ching history-ko poraigen, BC aro AD ingipa an·ching poraironga mo. An·ching abi history poraibai, Indian history ong·ja maina, world history ong·ja maina, an·ching BC, AD ine poraitelaia. Aro ia BC-ni orto mai, before Christ, Kristona skang ong·gipa bilsirang, Kristona skang ong·gipa rajarangni sason, a·gilsakni re·ani, uako BC ine agana, before Christ ine agana, Kristona skang. Jensalo AD ine agana ong·ode, ian Latin word ong·a ine agana, aro Anno Domini ine ong·ska. Anno Domini, iani ortoara Gitelni salrango ong·gipako janapskaha. Before Christ, Kristona skang, indiba jensalo Kristo atchiaha, ua an·tangni kamrangko ka·aha, ua sotdakko man·aha, ua gopako man·aha, ua chakatpilaha, uni ja·manode AD ine ong·skaha mo. Jisuni atchiani ja·manode Anno Domini, Gitelni salrango, indiba da·ode iako Christian era inesa mingskaengaha. BC, before Christian era inesa mingskaenga, Christ-ko balatenga da·ode ne, da·o history tarigiparangde. Jensalo iachi AD ingipakode CE ine seskaengaha, uara Christian era, Christian-rangni chasongni ong·baani ja·mano ine seskaha. Ua Christ-ko gimatenga. Da·o Rorin chasongni itihasko tarigiparang Christ-ko gimatenga. Before Christ ingipa dongjaha, uade CEA inesa aganskaengaha. Before BCE inesa, before Christian era inesa aganskaengaha, aro CE, Christian era inesa aganskaengaha. Uni gimin an·chingde skangni itihasko poraiode BC, AD inesa poraibaachim. Indiba Kristoko gimatna gita ia chasongni manderangsa Christian ingipakode ra·enga, indiba Kristoko gimatskaenga. Indiba an·ching ia itihas darangba Jisu gita dakgipa dongja inenbana. Aro a·gilsak gimiko Jisu Kristo a·gilsako exist ong·jani darangba agana man·ja. Jisu Kristo minggipa a·gilsako atchiana atchija ine agana man·ja. Darang a·gilsakni itihas segiparangba Jisu Kristo a·gilsako mandean, Jisu minggipa mandean dongja ine agana man·ja. Itihas segiparangba sena nangtelaia, changsao Jisu a·gilsako ong·chongmotaha ine uia. Jisuni gimin ning·tue tale uijaoba, Jisu minggipa mande changsao a·gilsakona re·bachongmotaha ine uia. Uni giminsa darangan Jisukode ramram dakede saksa Israel a·songo skango atchie nama kamrangko ka·gipa ine uia. Aro toromrangni gita aganatgenchim ong·ode, Judaism toromni gitaba Jisukode uia, Christian an·chingan, aro Islam torom, jean Muslim ine agana, bisongba Jisu atchia changsao ine bisongba uia, Mariamkoba chapter-on Jisuni giminba sepila. Indiba Jisuara atchi mangmangaija, indiba Isolni plan gita, program gita, ua pilakkon dake siaoni chakatpilana kingking ua kamtangko chu·sokataha. Mane Isolni katchinike agangiminrangko chu·sokatna ia pilakan ong·aha. Uni gimin ia minggittamni gimin anga ia somoio uiskratna namnikenga, aganatna namnikenga. Ia Jisuni chakatpilaniara by chance ba gitik gitak ong·gipa ong·ja. Indiba prophecy of God. Isolni kattarangko katchinike agansoanian donga. Changsao Jisu atchigen, jongada Messiah, Kristo atchigen, aro ua duk chakgen, ua gopako man·gen, aro ua chakatpilgen, ia gimikni gimin agansoani donga. Uni gimin iani gitik gitak ong·gipa, ba maibakai ong·kataigipa ong·ja. Indiba prophecy of God. Isolni katchinike agangipa kattan donga. Aro uasan ong·aigija, Jisuni chakatpilanide, ua je donga, chakatpilna skang ong·a, gipinko man·gope aganatenga, indiba chakatpilaniko. Ra Isolni program, the program of God ong·a. Isolni programon Jisuko atchiatna, Jisuko duk chakatna, Jisuko sasti chakatna, doka man·atna, bnegatna, gopa man·atna, chakatpilatna. Isolni programon napgimin ong·a. Program tarigiminkode sulsula re·angaigen mo. Uni gimin prophecy ong·a, aro program ong·a, aro Jisuko atchiatna, an·chingni a·sel duk chakatna, doka man·atna, chakatna gitara Isolni promise ong·a. Iara promise of God ong·a. Promise of God ong·a. Chakatpilatachi an·chingna chianiko on·gen ine Isol samsoe pura chaksoaha. Changsoani depanteko watatgen, uko duk chakatgen, uko gopa man·atgen, uko chakatpilatgen, aro chakatpilaniara uko bebe ra·gipa namgniko ra·bagen. Uni gimin ia Gitalko gisik ra·atenga, ia Jisuni chakatpilanide prophecy of God ong·a, Isolni katchinik aganani ong·a, program of God, Isolni tarisogimin program napgimin ong·a, ua chakatpilna nangaia uni gimin, aro promise of God, Isolni kattaon indake ong·gen Messiah atchiode jatrangna manderangna ine pura chaksoaniba donga. Uni giminsa Jisu Kristode Isolni program gita, katchinikani gita, pura chake agansogimin gita, uade chakatpilna gita nangaia. An·ching a·gilsakni dal·dalgipa manderangko an·ching itihaso poraia, Gautama Buddha, uade BC ong·a, before Christ. Gautama Buddha siaha, chakatpiljaha. Alexander the Great, Napoleon the Great, aro dal·dalgipa manderang gnang. Jisuna skangba ja·manba, dal·dalgipa manderang, mingsinggipa manderang a·gilsako ong·kataha. Uamang siaha, chakatpiljaha. Aro Islamrangni founder, Prophet Muhammad ine agana. Uaba siaha, chakatpiljaha. Uni gimin dal·dalgipa manderang, dal·dalgipa mingsinggipa a·gilsakni manderang, mande ong·e, name, nitoe, krae manderangna, ja·rikna, kra dakgipa bimango, janggi tanganirangko tange, skianirangko skie, uamang teacherrangba ong·a, uamang gururangba ong·a, uamang maiba manderangna, aiao, ia mandede, ine jagokaniko ra·bagipa manderangba ong·a. Indiba uamang siaha, aro chakatpiljaha. Indiba Jisu Kristode sioba chakatpilaha. Uni gimin ia tangchakgimin Jisukosa an·ching olakenga. Aro maiko full gospel minga aganode, chu·gimikgipa nama kattara maia ine sing·ode, uan Jisuni siani, gopa man·ani aro chakatpilani. Iasa full gospel ong·a. Half gospel, ukode Jisuko atchiatnaba donga, changsao a·gilsakona Jisu re·baanaba donga, aro nama kattako agana, samdra ka·singatanaba donga, half gospel ong·aigen. Chakatpilani dongjagenchim ong·ode. Indiba full gospel-de, Jisu siaha, gopa man·aha, chakatpilaha. Hai an·ching iani gimin Sastroko poraiani srangna, 1 Korinto odhai 15, pod 3-oni pod 4-niko poraiode, an·ching iano Paulni talataniko nikgen mo. Paul ma·a iako skia man·ahana, aro Isolchi ge·etako man·ahana, aro ua ia skia man·giminko manderangna skiskaengana. Aro iani gimin an·ching ia Sastroni bako an·ching nikgen, anga poraiatna. Angade Sastro poraiode agangipasa ong·ani gimin porainan skaia. Maina knasogiparang gimikan unode Sastro dongbebea ine ma·sirikna man·a. Uni gimin porairoesa angade aganrongmataia angni skiaode gimikon. Odhai 15 pod 3-oni pod 4-ona poraiatna ne. 1 Korinto odhai 15 pod 3-oni pod 4-ona. Maina anga jeko skie ra·aha, pilakna skang iako na·simangna skie on·aha. Chong·motan Sastrorang gita Kristo an·chingni paprangni gimin siaha. Sastrorang gitana donsogimin donga scripture-o. Sastrorang gita Kristo an·chingni paprangni gimin siaha, aro gopako man·aha, nemo. Siaha, gopa man·aha. Aro Sastrorang gita salgittamni salo ua chakatatako man·aha. According to the scriptures, inesa aganenga. Sastrorang gita, Sastroni outside-o Jisu atchija, Sastroni outside-o Jisu skiprakja, Sastroni bahirao Jisu mamungkoba dakja, uni doka man·ani, uni bneka man·ani, uni so·ota man·ani, Sastroni gita ong·a, an·chingni a·selko doka man·a, an·chingni a·selko bnekaha, aro uni gopa man·aniba Sastroni gita ong·a, aro uni chakatpilaniba Sastroni gita ong·a. Ia minggittam donga. Kristoni siani, gopa man·ani, aro chakatpilani. Da·o gopa man·ani giminba an·ching Isaiah 53-o nibo. Ia gopa man·ani bang·bangkoba Sastro an·chingna agansoa. Iako an·ching Isaiah 53-niko poraia. Indiba an·ching basakobade tongsako poraiani uchi sokamo ong·ja. Isaiah 53 pod 9-niko poraiode an·ching iani gimin nikgen mo. Ua Mamung dra·e dakani biloba sawa Jisu. Mamung dra·e dakani ba pap ka·ani ba dos Jisu dongjanane. Ua mamung dra·e dakani biloba, aro mamung tom·napani uni kusko dongjaoba, uni Sion, uni gopramko denggugiparang baksa aro gam gnanggipa baksa uamang donaha. Jisuni gopramni giminba sesoa. Uni gimin Jisuara gopako man·gen ine. Uni gimin maiba full gospel ong·a ine sing·ode, ia minggittamko Gisik Rongtalgipao pangnan. Jisu siaha, ua gopa man·aha, aro ua chakatpil·aha. Iasa full gospel-ha. Chong·motan chu·gimikgipa naba katta. Uni gimin an·ching Jisuni sianiko namen an·ching uina nanggen. Maiko miksonge aganatenga ode, angda siaha, angni gimin bnekaha, angni gimin duk ong·aha, angni gimin sakna man·aha ine personal ian an·ching ui chong·motna nanggen. Iako itihasni gita mangmang uina nangjawa. Itihasni gita uigipade a·gilsak gimikan uia. Changsao Jisu ingipa siahana, aro uko dal·kapahana, ian Kristian dake bebe ra·awai ine generally uia. Ine personally na·a, angnan siaha, angnan duk ong·aha, angnan dal·kapako man·aha ine jekon Paul aganenga. Sastrorang gita Kristo an·chingni paprangna siaha. Sastrorang gita Jisu gopako man·aha. Sastrorang gita Kristo chakatpiltako man·aha. Jekon anga da·sio na·simangna poraiataha. Uni gimin Jisu Kristoni chakatpilaniara Sastroo sesogiminni gitan ong·a. Jisu Kristoni chakatpilaniko katchinike agansogipa kattarang gnang. Anga Sastroni bakrangko poraie roe aganatna namnikenga. Luk odhai 24-onaba an·ching ian haimo. Luk odhai 24 44-oni an·ching poraina. Chakatpilani ja·mano Jisuni sninggiparangna agangipa katta ong·a. Maina sninggiparangba Sastroko poraiomangba, uamangba jajaanirang aro uarangko tik ong·e chanchianio, uianio ra·bana man·gijanirang gnang. Indiba Jisu siani chakatpilani ja·manomangba iako aganenga. Iko an·ching Luk odhai 24 44-oni poraia. Angan poraiatgen, knatimrikko na·simang talrikaigen. Aro ua uamangna aganaha. Sawa? Jisu aganahana. Moseni niamo, aro katchinikgiparango, aro gitrango, angni gimin segimin pilakan chu·sokna nanga ine, angni na·simang baksa dongengmitingo na·simangna agangipa katta ian. Chakatpilani ja·mano gronge aganengana Jisu Kristoara. Moseni niamo, law of Moses-ni gimin aganenga, uko an·ching poraia. Angni gimin sesoa ine aganenga. Aro katchinikgiparang bang·en ong·kataha. Aro katchinikgiparang ong·kate katchinike aganaha. Katchinikgiparango, uamangni ki·taprango bana, aro gitrango, minggittamko agana. Psalms, Daudni gitrang, jekon an·ching poraia, uni giminba aganenga. Moseni niamoba angni giminan sesoa, ine Jisu aganenga. Katchinikgiparangni ki·tapoba angni giminan sesoa, ine Jisu aganenga. Aro gitrangoba angni giminan sesoa. Aro jerangko Sastro angni gimin sesoaha, uarangde ango aro angchi chu·sokatako man·nan nangtelgipa ong·a, ine aganani miksongani ong·a. Ia Isolni programko, ba katchinikaniko, ba uni kattarangko niatode aiangmana. Indita hajal bilsirangna skangsa katchinikgiparangni katchinika, ritchal bilsirangna katchinika, Daudni gitni ring·aniba Jisuna skangsa ring·a, indiba Jisu jensalo atchiaha, mingantian Jisu Kristo connection dongeaia. Mingantian Jisu Kristo chu·sokeaia. Da·o na·simangna anga Moseni niamonikoba aganatjawaha, katchinikgiparanikoba aganatjawaha, somaian cha·gen. Indiba gitrangoniko anga Jisuni gimin agananiko minggni mangmangko aganatna sienga. Bang·en dongani gitrangone, ia Daudni gitrango. Indiba minggni mangmangko anga poraiatgen, maina somaian cha·gen. Uni gimin anga gimikon poraiatjawa. Gitrang 22 pod 16-ko anga poraiatchenggen. Name knatimrikbo. Ian chakatpilani gimin ong·ja. Indiba Jisuni agana gita Moseni niamoba angni gimin sesoa, katchinikgiparangoba angni gimin sesoa, gitrangoba angni gimin sesoa, uarangde angchi chu·sokatako man·na nangaba, ine Jisuni sninggiparangna agangiparangni gitrang uko janapchakpabo mo. Pod 16-ko poraiatna. Maina a·chakrang angko dulaha, namgijako dakgipa jinma angko changdulaha, uamang angni jakrang aro ja·rangko su·pruaha. Knarikama? Daudni gito prophecy ka·soa, git ring·anion. Badine, maina a·chakrang angko dulaha, gipin jatrangko a·chakrang toa, Roman sipairang Jisuko dula, doka, satkapa, situdapa, aro bisongan datkapa. A·chakrang angko dulaha, namgijako dakgipa jinma angko changdulaha, Jisuko changdule rim·aha. Aro riting ka·machiko niangbo. Uamang angni jakrang aro ja·rangko su·pruaha. Chakrangko maidake su·pua, gojalo, gojalchi. Cha·arangko maidake su·pua, chisolo tatkapatong gojalchi. Nimen gitrango bang·e gimin sesoa, inenbana Jisuni agangipara to·ija. Aro uni bararangna chitti kal·ani mangmangkoba inon agansoa. Anga tongsako poraiatna, pod 18, yapsan Gitrang nambar 20-ni pod 18. Uamang an·tangtangni gisepko angni bararangko suala, aro angni gana chinanina uamang chitti kal·a. Jisuni see mittimo maidaka? Sipairangko Jisuni ba·rana mikbokahana, uko seksekahana, sani ong·genko ma·sina gita chitti kal·ahana. Iakoba da·otni gital ring·soa. Indakode ia Luk odhai 24-o Jisuni agangipara bimingmangba aganengama? Paulni Sastrorang gita Jisu an·chingni paprangna siaha. Sastrorang gita Jisu gopako man·aha. Sastrorang gita Jisu chakatpilaha ine Paulni aganenggipara uaba saksa skigipa ong·emingna, doctrine-ko tarigipa ong·emingna tariasa na·a inema? Paul own doctrine-ko banae tarigipa kattarangko aganjaenga. Indiba jekon Isol prophecy ka·soaha, jekon Isol program ka·soaha, jekon Isolni kattao ku·rachaksoaha, uarangni ong·anikosa tik-tak Paulba aganenga. Aro Jisuba ukosa aganenga. Moseni niamo, aro katchinikgiparango, aro Gitrango, angni gimin pilak, angni gimin segimin ine agana. Jisuni gimin miksonge segimin ong·a. Pilakan chu·sokna nanga ine angni na·simang baksa dongengmitingo, na·simangna agangimin katta ian. Unon uamang Sastrorangko uichina gita, nibo. Jisu sninggiparangna uamangni gisikko oe uina man·a gita on·ahana. Unon uamang Sastrorangko uichina gita, ua uamangni gisikrangko oe uamangna aganaha. Indake sea gnang, Kristo duk chakna aro salgittamo sigiminrangoni tangchapilna. Indake sea dongaba, ine sninggiparangna aganengana. Moseni niamnikoba niaibo, angkon nangchapegipako nikaigen. Katchinikgiparangnikoba niaibo, angkon angni gimin nangchapgipako nikaigen. Gitrangko poraie niaibo, angni gimin nangchape seaniko nikaigen. Uni gimin indake sea dongaba, uamangni gisikko mikawate, jedakode, aiya, ong·bebeaha, agansoan dongbebea ine uina man·a gita Jisu angna aganahana. Badine, indake sea gnang Kristo duk chakna aro salgittamo sigiminrangoni tangchapilna. Sea dongaba, uasa ango chu·soka. Na·simangde angko tangchapilkuja ine chanchina bada ian anga tangchapilaha. Resurrected body-de ia ka·e. Inemina mesokengana. Resurrected body, chakatgimin, chakatpilgimin be·en bikap angan, inemina. Uni gimin, Jisuni chakatpilanide prophecy ka·sogipan ong·a. Sastro agansogipan ong·a. Aro iani gimin, da·asa an·ching poraiaha, 1 Korinti odhai 15-onikoba. Indiba anga tongsako bade tisa poraiatna gita namnikbengamo. Tongsachiko anga poraiatna gita namnikbenga. Da·sio anga tongsana poraia 3-oni. Maina anga jeko skie ra·aha, pilakna skang iako na·simangna skie on·aha. Chong·motan Sastrorang gita Kristo an·chingni paprangni gimin siaha, aro ua gopako man·aha, aro Sastrorang gita ua salgittamni salo ua chakratako man·aha. Aro ua Kepasna aro ja·mano sak 12-na mikkang pa·aha. Paul itihaskoba u·ie dongenga. Maiko? Chakatpilani ja·mano sana mikkang pa·aha. Paulde ramao gronggipasa. Jisuni directly sninggipa ong·ja, aro Jisu baksa piting piting ja·rikgipaba ong·ja. Indiba, Warata odhai 9-niko poraia, Kristianrangko a·rikmitingo, mondirrangko kae, rikgalmitingo, so·otmitingo, Jisu mikkang pa·e, joljolan na·ade angni gimin aganprakna nanggen, ine basee ra·kelgipa aro man·gipa ong·a. Ua ia ong·a obostako uia, uni gimin bia aganatenga, ua Kepasna aro ja·mano sak 12-na mikkang pa·aha. Unikoa ua rangsano sak 50-na bate jongadarangna mikkang pa·aha, ine sekenga. Uni gimin Jisuni siani chakatpilamano Jisuara darangnaba an·tangko sakki on·gija doangjana salgichi. Ua sninggiparangnaba nibo anga chakatpilaha, Kepasnaba nibo anga chakatpilaha. Aro sak 50-na bate mikkang pa·ana. Ukode Mati, Mark, Luk, Johanna an·ching nikskajahane. Nikamo Matio, Marko, Luko, Johano sea dongama? Dongja. Sak 50-na bate mikkang pa·akode. Dakode Paulara banikosa aganskaenga. Bisongde sninggiparang tangrima, Jisuni chakatdani ja·mano aganprakgiparang ong·a, ong·a obosta gimikkon bisongara tala. Uni gimin, sak 12-nasa mikkang pa·aija, inemina aganenga. Sak 50-na batpilgiparangnaba, Jisu an·tangni siani chakatpilamani ja·mano mikkang pa·aha. Uni gimin, an·ching tanggipa Jisuko olakkienga, ine Paulni aganani miksongani ong·a. Na·simangko chakatpilarok, chakatpiljarok ine chanchinaba gnang, indiba chakatpilchongmotaha, sakkirangba donga, ine sakki on·e aganenggipa ong·a. Uni gimin ia chakatpilani salo Jisu chakatpilchongmotaha ine an·chingni ka·tongo bebe ra·ani aro uina man·anirang nangchongmotgipa ong·a. Ia salko manianiko namen kusi ong·a, maina a·gilsakna declare ka·enga. Jisu chakatpilaha ine a·gilsakna declare ka·enga. Aro da·si pring Facebook-nio anga nikengachim, sunrise service-rangko banobade dakaha mo. Ramao gopramni chakachongmotko jinmang jinma ring·emingna re·jomaniko nika. Iara mai dakenga? Mai ong·ana, maina ring·engana, ode Jisuni chakatpilaniko maniengana ine katta gipanga. Unode gipangode, o, ia Jisu chakatpilaha da·ning mo, usa gisik ra·enga ine darangni gisikona na·bata. Uni gimin ia manianiara anga an·tangni name nika. Maina chakatpilaniko gisik ra·anina an·chingna dakchakaniko on·a. An·ching Gitrang 16 pod 10-niko niode, an·ching Jisu Kristoni chakatpilgnini gimin Daudni gito ba Gitrango katchinike agansoaniko nikane. Anga poraiatnaikoba. Da·o anga na·simang baksa angni chanchirimaniko dakenggipara Jisu chiaoni chakatpilgen ine katchinike agansoanian donga. Uasa chu·sokaha ine mesokatna anga iarangko poraiatenga. Na·simang uija ong·ja uia, indiba sakki baksa an·ching Sastro sesobebeaha ine uiani nambatgipa ong·a. Uni giminsa mo, pod 10. Gitrang 16 pod 10. Maina na·a angni janggiko a·ningna watgaljawa, aro nang·ni rongtalgipana soako nikna on·jawa? Daudni gitna. Daudara nina ring·ahana, uni git ring·anio. Maina na·a angni janggiko a·ningna watgaljawa, aro nang·ni rongtalgipana soako nikna on·jawa? Ini meaning-ara maia? Daudni indake ring·ani miksonganira maia? Jisuko gopa man·anini gimin ring·soahana. Jisuni a·ningchi Jisuni janggini re·ong nangani gimin ring·soahana. Daud an·tangni gimin ring·jana. Nang·ni rongtalgipako soako nikna on·jawa inani ortoara maia, bini Jisuni be·en bikap sojawana. Darang manderangni be·en bikapan soe, jronge, greng pil·tokaha, dongjawaha. Indiba Jisuni be·en bikapkode sona on·jawa a·ningo ine mingna Daudde niksoana, uni ring·anio. Iako haida uara maikon ning·soa, Daudara mai dake, je Gitrang 16 pod 10-ora Jisuko miksongani bijok, inaba donga. Niamgitaniko poraiatskagen. Rongtalgipa gisik ong·on baaha, Pitora aganprakchengna gita a·bachengaha, uamangko drakkabilchi pekenga ine mingna manderang ma·sisetaha, ia Pitora agana a·bachengaha, chinga drakkabilchi pekja, aro pekani somoiba ong·ja, indaka kontasan ong·aengani agane, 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 inbana, tom·dakbagiparangna ia kattako Pitor aganprakenga, uko poraiatna sing·a, ine Pitorni aganprakengani ne. Iako darangan uirikbo Pitor aganprakenga Pentecost Day-o. Maiko, uko da·o anga poraiatna sing·a. Pod 27. Maina na·a angni janggiko a·ningo watgaljawa? Gitrang 16 pod 10-kon quote ka·enga. Sawa, Pitor uanikon quote ka·e aganenga. Aro nang·ni rongtalgipako soako nikna on·jawa. Da·si angni poraiatgipakon poraienga. Iara maiko miksongana, uko Pitoran talatpila. Pitoran talatpila, pod 29-ni poraienga. Chongadarang ua siaha, aro uko gopaha, aro gopani dal·alna kingkingba, an·chingni gisekon gnang ine an·ching kenchak man·gija, atchu gitcham Daudni giminde na·simangna agana ama. Ikoba miksonganiko saobarang talatjanaba donga. Chongadarang ua siaha, sawa, Daud. Aro uko gopaha, sako, Daudko. Aro uni goprang dal·alna kingkingba an·ching baksa gnang, inenga. Uni gimin Daud an·tangni gimin agana ong·ode, a·ningo angko watgaljawa, rongtalgipako soako nikna on·jawa, Daudde sojok. Daudni be·en bikapde soaha, jrongaha, da·o tol·e ring·a ong·aha Daudara, ine ong·enga. Indiba Daud iakode an·tangni gimin ring·ja, katchinikgipa ong·esa bide iakode ring·a, ine aganange pod 30. Uni gimin ua katchinikgipa ong·e, sawa, Daud. Aro uni kangkarioni biteiko uni singhasono asongatgen ine Isol una ku·mikchetaha ine uie niksamsoe ukosa a·ningo watgaljaha aro uni be·en soako nikjaha ine Kristoni chakatgniko waganaha inenga. Dakode Gitrang 16 pod 10-o sakosa Daudara ring·ana, Kristoni giminsa ring·ana. Angni janggiko na·a a·ningo watgaljawa, aro nang·ni rongtalgipako soako nikna on·jawa ingipara, an·tangni be·en bikapni gimin, janggini gimin Daud ring·jana. Indiba ua katchinikgipa ong·e, o, changsao Messiah re·baode, ua sastiko man·gen, dukko man·gen, doka man·gen, datkapa man·gen, gopa man·gen, gopoba bini be·enkode sona on·jawa. Ukode Isolan gittamgipa salo chakatpilataigen ine Daudara uisoemingsa, ia ring·anikora ring·ahana. Uko Pitor basako talatenga, Pentecost Sunday-o. Gisik Rongtalgipani ong·on baani Robibar, 50-gipa salko manianiko talatenga. Daud iako niksamsoe ring·aha, inenbana, katchinikgipa ong·e Kristoni chakatgniko aganaha. Ia Jisukon Isol chakatataha, uani gimin chinga pilakan sakki ong·a ine agana Peterara. Ia Jisukon Isol chakatataha, aro iani gimin chinga pilakan sakki ong·a. Uni gimin Daudni ring·a gitan Jisu Kristo chakatpilaha ine mingna talataniko on·engana. Uni gimin Jisuni chakatpilaniara prophecy ka·soan donga. Uni gimin chakatpilchongmotaigen. Aro Jisu Kristo chakatpiljaode, an·chingni bebe ra·ani chena man·jawachim. An·ching sie dongaigen, chakatpilna man·jawa. Maina chakatpilgipa mandesa sakgipinrangko chakatna ama. Siako amgipa mandesa siani bilni kosako bilko man·a. Jisu an·tangba gopa man·e sichipe dongode, maia bil donggenchim? Nibo angan siako amgipa ong·a ine agana man·genchimma? Angaba dakkapako man·e, gopako man·e, gopramang bon·chipaijok, inesa agana nangaigenokchim. Uni gimin angaba na·simangko chakatatna man·jawane. Maina angan chu·soke dakna gita man·jaha iako, ine agana nangaigenchim. Indiba Jisu chakatpilani gimin, ua Kristo sigiminrangko chakatpilatna gita ua ama. Aro iasanba ong·aigija. Iasanba ong·aigija. Jisu Kristoara Niam Gitchamni toronirangkoba an·tangni chakatpilani somoio chakatchapatgen, inemung katchinikgiparang katchinike niksoana. A·chik Sastroniko rongtaljahane, indiba English Sastroniko aganatna sienga. Name dake knatimrikpabo, beben gimikande English man·gipa ong·ja, indioba Garo Sastro rongtaljani gimin anga English-niko poraiatna sienga. Jisu mangmangsan chakatpilaijawa, indiba Jisu baksa Old Testament-ni, chong·motan Niam Gitchamni toromirang, jean a·ningo sengsoenga, Jisu re·bakujan kingkingde salgichi dongna man·ja darangan, ua mangba chakatchapgen Jisu baksa ine niksamsoana, iaba katchinike agansoanisa. Isaia 46 pod 19. Isaia 46 pod 19. Iaba Garo rongtale sejaha, anga English-niko poraiatna sienga. Angni pronunciation namjanaba donga, maina angade songtangni school-rangosa re·baani gimin bostu saksa ong·prete man·jaromo. Uni gimin angni pronunciation-de tik ong·janaba donga, tik ong·e gamatna man·janaba donga. Uni miksongode ma·sinikaigen. Your dead shall live. Isaia 46 pod 19-ko poraiatengane. Your dead shall live. Nang·ni sigiminrang tangchagen, ba tangpilgen, ba chakatgen, ine aganani ong·enga. Together with my dead body. Knarikengama? Together with my dead body. Ini meaning-ara, nang·ni sigiminrang chakatpilgen, angni dead body baksa, ine ong·enga. Angni be·en bikap baksa, nang·ni, o Israel manderang, Isolko bebe ra·giparang, nang·ni manggisirangba, dead body-rangba chakatpilgen. Jensalo Mesia re·baenga saksan chakatjawa, ine miksongengana. Together with my body, angni be·en bikap baksa chakatpilgen. They shall arise, ine agana. Uamang chakatgen, tangchagen, ine aganenga. Awake and sing, you who dwelt in dust. Uni gimin ma dakbona, mikrakbo aro ring·bo, jemangan a·dimuo, chong·motan a·dimu pile dongenga, be·en bikap chronge dongenga, na·simang ring·bo, a·ani ning·o donggiparang ine ong·enga. For your dew is like a dew of herds, and the earth shall cast out the dead, ine agana. A·ara an·tangni sigiminrangko ku·angate on·genna. A·a Kristoni re·bana skang toromirangni sigipa janggirangko chipnape donna man·jawana. Knatimrikbo. And the earth shall cast out the dead. Uni gimin a·a sigiminrangko capture ka·e donna man·jawana. Jensalo Jisu a·ningchi ong·bonanggen, datkapani 100 ra·ani somoio, ua a·ningo donggipa Niam Gitchamni toromirangko ua a·ara ku·ange on·atna nangaigenna, Jisu baksa chakatpilaigenna uamangba. Uni gimin Jisuni sie chakatpilanide Old Testament-ni manderangnaba ong·a. Niam Gitchamni manderangni chu·sokgipa boliko man·kuja. Jisu jensalo chisolo sia, unosa chu·sokgipa boli ong·a. Jisuni chisolo sija dipete, do·bokni matchuni mesni an·chingde paprangko ra·angna bilgri. Pindake kema ka·nasa man·aia. Day of Covering ine agana, jekon Sanani odhai 15-o seaha, pod 25-o mo. Day of Covering ine agana, ukora Ibri tusichide kafar ine mingskaa. Kafar, jensalo boli on·gen, ode Niam Gitchamni manderangde mes do·bokrangko an·chi on·ana, aro pindape kema ka·nasa cholaiana, ra·ange kema ka·na man·jana. Sanani odhai 15-o sea donga. Indiba Jisu siaode, pindape kema ka·jana, ra·ange kema ka·na. Uni gimin ia me·chikni manderang chakatpilna man·jaenga, mane Jisu re·bakuja, Isaia katchinikgipa, Jeremia katchinikgipa, rajarang katchinikgiparang, aro pilak bichal ka·giparang, bebe ra·giparang siangaha, indiba Kristoko mikkang chongchong nikgijan siangjok. Katchinikede agansoa, indiba grongde grongangja. Da·ode bisongo Jisuni jokama, mes do·bokni matchuni mesna, an·chirangchi uamangara rongtalatako man·ama, man·ja. Uni giminsa bisongara Jisuni chu·sokgipa boliko, Jisuni sianiko sengna nangaia. Aro Jisu Kristo an·tanganba aganaba, angan rama, bebe aro janggi, angko re·jritangrangba Pagipaona re·ja, ine. Da·ode niang gitchani manderang Jisuni re·anga aganbaengnok. Jisuni jokangode, Jisuni do·bokni matchuni mesni an·chingni joka aganbaengnok. Angan rama, bebe aro janggi, angko re·jritangrang Pagipaona re·ja ine agana. Da·oba niang gitchani manderang katchinikgiparangde, rajarangni bichal ka·giparangde, na·a bia jokaia na Gitel? Ode, bisingde matchuchi joka, do·bokchi joka ine aganbaengnokchim. Indiba da·ode bisongba badine agangen? Chingaba Jisuchisa joka ine agangen. Iano mingsa Sastroko proof ka·na anga poraiatna ne. Maina angade Sastroko proof ka·na namnika. Maina Bibleko Biblechi pe·atosa an·ching clear ong·a. Anga uamang niang gitchani manderang Jisuke jokja ine mesokatna mangmang iako anga poraiatna namnikenga. Ibrirangni odhai 10 pod 4. Ibrirangni odhai 10 pod 4. Ibrirangni odhai 10 pod 4. Maina matchu biparangni aro do·bokrangni an·chi paprangko ra·angna bilgri. Knarikaba mo? Isolni kattan contradict ong·pil nokdakode, an·ching kname ma·sijaode. Ma dake ong·gen? Isolan matchurangko, do·bokrangko, mesrangko ra·bae boli on·chinaba agana. Na·simang janggirangna, ganchim na·simang an·chiko pakna nanggen. Do·bokni matchuni mesni an·chirangko on·na nanggen ine Isolan agana. Da·ode Isol an·tangan dine aganeba, Isolni katta Ibrirangni odhai 10 pod 4-ode dine agan teskapilaya. Maina matchu biparangni aro do·bokrangni an·chi paprangko ra·angna bilgri. Te bilgri minggiora mainasa matchurangko ra·bate rojok Isolara. Do·bokni matchuni mesni an·chirang paprangko ra·angna man·jawani uide mainasa boli on·ate rojok, ine sing·ani Isolko an·chingara. Indiba Isolde program-o napgiminko uia. Isolde an·tangni miksonganiko uia. Do·bokni matchuni mesni an·chirangni paprangko ra·angna bilgri. Indiba changsao depante re·anggen, atchigen, be·enpilgen, dakkaba man·gen, chota man·gen, unode do·bokni matchuni mesni an·chirangchi kema ka·ako, watako, chu·gimik chakatgipako man·pana man·kugijagipa Old Testament-ni niam gitchamni janggirangba Kristochi chakatengatako man·gnok, chu·sokgipa boliko uamangba ra·chakgnok, aro uamang a·ningoni together with my dead body ingipa angni be·en bikap baksa chakatpana man·gnok, ine Isolde niksamsoana. Hai, ia da·o Isaia odhai 26 pod 19 agangipara chu·soka chu·sokja? Together with my dead body, they shall arise, ine aganggipara. Angni be·en bikap baksa, skangni toromirang chakatpilgen inggipara chu·sokama chu·sokja? Uko da·ode niskana. Maina prophecy banoba agansoode, uko niam gitalo chu·sokako nikjaode, tolgipa katta ong·skagen. Indiba an·chingni Isol tolna man·ja. Aro uni agana gimikan kakket ong·a. Hai, da·ode ma, Jisuni chakatpilani gimin an·ching poraignok, Mati odhai 27-o mo. Bang·batan iako poraiaha aro uiaha, indiba da·o an·ching chanchirimanio ra·baengani gimin, iakoba an·ching nambate uina mo. Nambate uina. Pod 50-oni poraiatgen. Mati odhai 27 pod 50-oni. Unon Jisu pil·e chrikemung janggi galaha. Aro nibo torom nokni ba·ra dongpenggipako kosakoni ning·ona chrikgni grinataha. Aro a·a banggriaha, aro ro·ongrangko bretataha, aro gopramrangko oaha, aro skang tusigipa toromirangni manggisirangko bang·en chakatataha, aro gopramrangoni ong·kate uni chiaoni chakatpilmano. Knarikama, sani siaoni chakatpilmano, uni chiaoni chakatpilmano, chong·motan Jisuni chiaoni chakatpilmanona. Torom songra napange bang·ana mikkang paaha, nibo. Jisu saksan chakatja. Old Testament-ni manderangba, toromirangba, indiba a·gilsak ong·chenganiko ong·gipa gimik janggi chakatjane. Niam gitchamni toromirangsan chakataia. Aro gopramrangko oaha, aro skang tusigipa toromirangni, knarikaba mo, skang tusigipa toromirangni manggisirangko bang·en chakatataha, aro gopramrangoni ong·kate uni chiaoni chakatpilmanoa, torom songra napange bang·ana mikkang paaha. Jisude chigiminrangoni chakatpilanio dejakrang ong·a. First fruit ine agana man·gen. Skanggipa bite. Chiaoni chakatpilgipa bitera sawa, node? Chiaoni chakatpilani biteko sawa nangcheng node Jisu. Aro chiaoni chakatpilani biterangara batarang donga node? Old Testament-ni janggirang. Uamang chiaoni chakatpilgipa biterang ong·a. Uni gimin Jisu saksan chakatjaha. Jisu baksa niam gitchamni manderangba chakatcham batako man·aha. Da·o niam gitchamni janggirang bano? Paradise-o, third heaven-o namgipa bari dongana. Jekon Paul 2 Korinth odhai 12 pod 3 pod 4-o sea. Gittamgipa galam salgiona saksa mandeko rimdoaha. Aro namgipa bario rimdoako man·aha ine agangipa. Gittamgipa paradise ine agana. A·chik Sastro namgipa bari ine seaha, English Sastro paradise. Ua biapona rimdoako man·aha. Paul an·tangko rimdoahama, sakgipinko rimdoahama, uko talja. Inde Paulko rimdoengnaba donga. Third heaven-ona saksa mandeko rimdoangahana. Uko Paul 2 Korinth odhai 12-o sea, pod 3 pod 4-o. Aro ua biapona Old Testament-ni janggirangde re·angman·jok. Da·ode bisongde Jisu baksa chegipa ong·aha. Mane dobok aro matchuni mesni an·chingna kaprako ra·angna bilgrichim, Jisu Kristo chisolo chiaha, chisokgipa boliko on·aha, angan rama, bebe aro janggi, angko darang re·ja darang Pagipana re·ja ine agangipa katta. Niam gitchamni manderangna ong·a. Salgio re·na na·simang sako re·na man·a? Banode Abraham badina agangen Jisuko, Isak badina agangen Jisuko, Jakob badina agangen Jisuko, niam gitchamni manderang badina agangen Jisuko, chingnaba Jisu rama da·ning ine mena bisongba aganaigen. Uni giminsa Jisuni chakatpilanide niam gitchamni janggirangko rimdonaba ong·a. Jisu sie dongaiaha ong·ode, Old Testament-ni janggirang chakatpilna man·kujawachim. Inde bisong chakatpilna man·paha. Uni gimin Isolan indakpile program ka·soa. Indakpile tarisamsoa, 1000 bilsina skangan. Da·o angni poraiatgipa Sastroni bakrangara apsan tebilo asonge jinma segipa kattarang ong·ja. Hai an·ching torom ge·sako bikotna, nike nike sena, ine tarie segipa ong·ja. Dingtang dingtang chasongo, dingtang dingtang manderang, dingtang dingtang katchinikgiparangsa seaha. Indiba, maike meliaia? Iara prophecy apgat ong·a. Isolni katchinike aganani ong·a. Program apgat ong·a. Isolni program tarisogimin ong·a. Uni giminsa chu·sokaha. Jedake niam gitchamni toromirangko Jisuchi Isol uni chakat dan baksa chakatchapate rimdoangaha. Da·o niam gitalni manderangkoba Jisuchisa chakatpilate rimeranggenna. Iako an·chingna 1 Tesalonika odhai 13-o an·ching poraia. Chakatpilani gimin ra·enga, an chakatpilaniko nangchakgipa Sastroni bakon poraenga. Iako an·ching 1 Tesalonika odhai 4 pod 13-oni ne. Iarangko an·ching poraironga, indiba da·alde chakatpilani gimin chanchiesa poraiskaenga ne. Tusigiparangni gimin na·simangna u·ie dongchina chinga sikja, jongadarang. Na·simang maikai ka·donga grigipa gipin jatrang gita duk man·jawa. Mane Jisu siaha aro chakataha. Nibo. Jisu siaha aro chakataha ine an·ching bebe ra·ode, uandakeba tusigiparangko Jisuchi Isol un baksa rimbagen. Nibo. Tusigiparangko Jisuchi Isol un baksa, Jisu baksan rimbagenna. Niam gitchamni manderang sachi chakatako man·aha? Jisuchi. Niam gitalni manderang jemangan Kristo siaha, sachi chakatako man·gen? Paul aganenga, ia tusigiparangni gimin na·simangna skang sianggipa, na·simang pagiparang, ma·giparang, jongadarang gnang. Na·simang gipin jatrang gita ka·donga grigiparang duk ong·ainabe. Aiao baba sijok, ai sijok, aiao amka sijok, gimaignok, mai ong·gnok, bisongnade ine chanchinabe. Changsa rimbapilnasenga, changsa grongpilna man·nasenga, changsa chakatpilnasenga ine aganengana. Uarang maidake ong·gen inode, Jisu siaha, aro ua chakatako man·aha ine an·ching bebe ra·ode. Ia Jisuko chakatgipa Isolan, chakatpilgimin Jisuchin, tangchapilgimin Jisuchin, Kristoo sigiparangkoba rimbagen ine aganengana. Chakatpilgen uamangba. De, jakrangni Jisu chakatahora, uko ja·rikgiparang chakatpiljawama, uko bebe ra·giparang chakatpiljawama, indiba miksongani ong·enga, chakatpilchongmotgen inenbana. Uni gimin Jisuni siani chakatpilanichisa, chu·gimikgipa cheani an·chingona re·baaha. Da·sio, an·ching aganchakgrike poraianio iako poraiaha. Saobarang gisik ra·janaba dongaha. Maina an·ching uno ukoba ukoba dake quote ka·gimin Sastroni bakrangko poraiaha. Indiba, da·o anga iako poraiatna sienga. Johan odhai 11-niko mo. Martha Mariamni nokona Lazarusko chakatna re·angmiting somoio agangipa katta. Iakoba an·ching name chanchirikna. Minggni katta donga iano. Minggni katta manide, Kristo sigipa aro tanggipa, iarangni gimin iano janapa donga ne. Anga poraiatna. Johan odhai 11 pod 25. Jisu una aganaha, angan chakatpila aro janggi, ango bebe ra·gipa sioba tanggen. Jisu aganahana Marthana, angan chakatpila aro janggi. Jisu chakatpiljaode janggiko on·na man·jawachim. Indiba Jisu chakatpilahani gimin, ua sioba tangatna man·ani bil dongahana. Maina an·tangan chakatpilani gimin. Angan chakatpila aro janggi. Ango bebe ra·gipa sioba tanggen. Ramram katta ong·jaha. Siaha, indiba tangaigenna. Iade Kristo sigiparangko Jisuchi tangchakpilna sianiko agangipa ong·a. To an·ching Jisuni gnigipa re·baa an·ching sisojawaba mo. An·ching sisonaba donga, an·chingni ja·mande nikgen mikkang chongchongan. Aro aramna re·baakoba nikgen. Bisongnara ma·sikagen, Jisuko bebe ra·e dongsogiparangnara. Kristoo bebe ra·gipa sioba tanggenna. Tode Kristo tange dongsoskaenga, sikuja an·ching denona ma·sikagen. Ianona sea donga, pod 26. Ia apsan kattaan donga. Odhai 11 pod 25, 26. 25-ode poraiataha, sioba tangaigenna. Aro tange dongsogiparangna badina agana. Aro pilak janggi tange ango bebe ra·gipa jringjrotnaba sijawa. Pilak janggi tange ango bebe ra·gipa jringjrotnaba sijawa. Jisu re·baa sisokuja ong·ode physical death-kon sabrang sangjawana. Pilak janggi tange ango bebe ra·gipa jringjrotnaba sijawa. Pod 25-ora, saoba Kristo bebe ra·aha, siani somoi soke siahana, una kena nangja, una duk ong·na nangja, ua ango bebe ra·e sigipade, angan chakatpila aro janggi ong·ani gimin, ua sioba tanggen. Acha, tinga tange dongsode maina kenok Gitel nang·ni re·baan salo, ingiparangni 26-o aganskaenga. Pilak janggi tange ango bebe ra·gipa jringjrotnaba sijawa. Maina anga siagipa ong·e chakatpilahani gimin, tange dongsogiparangkoba siatjawajok. Manggittangan indako man·aigenok, mikja apsano bimang dingtangatako man·e. Glorified body-ko on·gen an·chingna. Glorified body. Mikja apsano bimang dingtang dakate an·chingko siatgijani bimangko on·e. Jedake Jisu glorified body-o chakataha, rasongni bikapko man·e chakataha, ua gita an·chingnaba, tange dongsogiparangnaba, rasongni bikapko on·e, sinamgijagipa bikapko on·e, an·chingko salgiona rime ra·anggenna. Ia gimikni giminan Sastroora an·chingna record ka·soaha. Ian Isolni plan aro program aro aiao inmangipa miksonganirang ong·a. An·ching 1 Korinto 15 pod 48, 49-ko poraiode nika. A·ako dakgimin jedake ong·a, uandake a·ako dakgimin manderang ong·a, aro salgisakni jedake ong·a, uandake salgisakni manderang ong·a. Aro jedake an·chinga a·ako dakgimin mandeni bimangko man·achim, salgisakni mandeni bimangkoba man·gen, ine seangenga. Salgisakni mandeni bimangko ganate, an·chingko rime ra·anggenna. Kristo sigiminrang gimagijani be·en bikapko man·e Kristo baksa, jedake Kristo Jisuchi rimbana on·enga, chakatpilatako man·genna. Aro an·ching tange dongsogiparangba salgisakni be·en bikapko on·e rimangako man·genna. Dolgnian Kristo sigiparangba, Kristo tange dongsogiparangba, sigijagipa be·en bikapko man·e Kristo baksa chakatpilgimin bimangni bikapko man·e jringjrotnaba sijawana. Uni giminsa Jisu chakatpilaha, jedakode an·chingko jringjrotna siatgija ua tange rakkikamna gita man·gen. Uni gimin Jisuni chakatpilanichisa an·chingara segipa ong·aha. Uni gimin angni agananikoan dontongna namnika. Jisu chakatpilaha, aro chakatpilani a·chelsa an·chingara segipa manderang ong·aha. Da·alo an·chingkode segipa inesa agana. An·ching Adamo siachim, indiba Kristo an·chingo tangataha. Uni gimin an·ching Kristo tangchakpilgiminrang ong·a. Gisikni bimango tangchakpilgimin bimang ong·a an·chingde ne. Be·en bikapde angan ong·aenga, na·an ong·aenga. Gisikni gitade tangchakpilgimin bimangosa an·ching janggi tangenga. Spiritually de, Kristoni chakatpilahani gimin. Isol sakantina patichina, ia Isolni kattarangko agananiko dontongna namnika, indiba git mingsako rike, Isolo bi·e an·ching dontonggen, git number 80-ko apsan chakate an·ching ring·gen. Gitni number 80. Apsan chakatna mo? Gitni number 80. Do isti. Keyboard salah boleh. Jisu chakatjok da·alo. Hallelujah. Ina a·sak salgio. Hallelujah. Katchaigapni inchrongo. Hallelujah. A·sak salgini ringchako. Hallelujah. Ian namgipa git ong·a, ga·sugipa git ong·a, su·gipa git ong·a, Jisuni chakatpilani git ong·a. Aro an·chingba, goprangba an·chingninna, goprang samjana, salgiba an·ching ong·genna. Uni gimin, tangchapilgimin Jisuko bebe ra·giparang, tangchapilgenna. Ia gitko an·ching rikaha. An·ching Isolko mitele bi·e, ia biaponi ong·katgen. Ua ong·katna sima dike aganna namnika, bilding bildang dakjana gita,